Надежда спортивнай үҥкүү кулуубун кыттыылаахтара Москва куоракка бүтүн Россиятааҕы турнирга уонна Кыайыы 70 сылыгар анаммыт Большой кубок Эльфа турнирга ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. Быйыл клуб тэриллибитэ уон сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиэҕэ. Ол иитинэн Юные надежды уонна Первые шаги диэн республикатааҕы турнирдар ыытыллыахтара. Кыайыылаах оҕолору кытта Ньургуйаана Егорова көрсөн кэпсэттэ. Москубаҕа сэттэлэриттэн уоннарыгар дылы саастаах оҕолорго буолан ааспыт икки улахан турнирга саха оҕолоро баран биирдии бэйэлэрэ уон алталыы, уон сэттэлии мэтээлгэ, биэстии кубокка тиксэн кэллилэр. Бастаатыбыт биир кубок ыллыбыт, иккитэ төрдүс буоллум, бэйэм суолабар. Уонна паараҕа иккис буоллубут. Иккис күрэхтэһиибит эльф диэн. Онно наар бастыы сырыттыбыт. Кубок чычычааҕас, уонна супер кубокка, кубок полькаҕа уонна медленный вальска. Онно наһаа үөрбүппүт. Күрэхтэһиигэ Россия араас регионнарыттан барыта 360-тан тахса паара кэлэн кыттыыны ылбыт. Пааранан уонна биирдиилээн хастыы эмит категориянан көрүү үрдээн иһэр эбит. Миэстэлэспит оҕолор кылаастара үрдүүр. Соотох үҥкүүгэ бэйэбит үҥкүүлүүбүт. Мин элбэх категорияҕа киирбитим. Мин тоҕус мэдээл аҕалбытым Москваттан. Бу кыһын Большой кубок Эльфа кырачааннарбыт тиийэ сылдьыбыттара. Тэрийээччилэр биһиги оҕолорбутун сөбүлээннэр анал ыҥырыынан тиийэн ча-ча-ча, самбо, джайв, вальс, онтон да атын үҥкүүлэринэн кытыннылар. Биһиги биир сыл үҥкүүлүүбүт иликкит. Аны Мин хаамыы сөбүлүүр үҥкүүм самбо. Биһиги исторический музейга, планетарийга, океанариумҥа аһарыппыппыт. Хаамыы күүстээх пара Москваттан этилэр. Онон тренербыт үҥкүүлүү барар иннитигэр үчүгүйдүк үҥкүүлээн диэбит. Национальнай гимназия иһинэн тэриллибит Надежда спортивнай үҥкүү кулууба быйыл уон сыллаах үлэтин бэлиэтиэ. Манна үс саастарыттан саҕалаан хобби кылааска тиийэ дьарыктаналлар. Үҥкүүһүттэри Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Надежда Константинова эрчийэр. Бэйэтэ үһүс категориялаах судьуйа буолан турнирдарга эмиэ үлэлээтэ. Инникитин тас дойдуларга улахан таһымнаах күрэхтэһиилэргэ барар баҕалаахтар. Ньургуяна Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.